Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsîrê Kur'an-ı Kerîm Sûrê Tehrîm ayeta 50 ji tefsîra İmamê Zemexşerî ji Keşafê. Allah Teala ayet-i kerîme da Asa rabbuhu in talaqakunne en yubdilehu ezwacan xeyran minkunne müslimatin müminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin seyyibatin ve ebkar. Dibe ku Xweda in talaqakunne yani eger ku Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem ve berde dibe ku Rabbê wî en yubdilehu ezwacan tebdîl bike ji wî re şûna we da hinekî ezwacê dinê hinekî zewceyê dinê ku xeyran minkunne. Wan zewceyê ku bikevin şûna we xêrtir bin ji we. Qenctir bin ji we. Wan zewca jî muslimatîn. Müslüman bin, teslîmê emrê Xweda bûbin, müminatîn, îxlaslî samîmî bin, qanîtatîn, îtaatkar bin ji Xweda ji Resulê Xweda re û taibatîn, tewbekar bin, abidatîn, xwe îbadet bin, bi îbadet bin ji Xweda re û saihatîn, yani saimatîn, pir rojî rojî bin, seyyibatîn ve ebkaren ji wan ji ê bakîre û ji ê jinebî dibe ku Xweda di şûna we de hinekê xêrtir ji we bike nesîbê wî, tebdîla we bike bi hinekî pîrekê daha xêrtir ji we. Ama şertekî koşmuştiye şart. Şartı ev e. İn tallaqakunne. Eger Resulullah ve berde ev kutala ji we çêtir vana bidekî. Da ku Resulullah dime wan berde de en çêtir evana. Yani bêje ji xwe ser îtiraz kî wisa îca eger tu bibêjî ji xwe ji ezwacê tahîre qenctir baştir ma pîrek hebûn dibê eger ku Resulullah wan berda êdî ne ezwacê tahîre bû ji ber ku ne pîrekê Resulullah bû Resulullah ê ku wan mer bikirana ew dibûn ezwacê tahîre ji wana daha qenctir bû. Û bi texfîf. Asa rabbuhu in talaqakunne en yubdilehu. Ve teşdîdî bi teşdîdê jî yubeddilehu jî hatiye xwendin lil kesretî ji bo pirbûnê yani çend heba. Müslimatin müminatin yani mukirratin muhlisatin. Hazır. Bikin. Edemez aracı. Efendim selam. Bu seydalara haberine da hakkı halal ki uzi bira. Tiştök sandıkım lil kethreti çima bi texfifi hatiye xwendin lil kethreti ez wisa fehm dikim ez onu. Ji bo şed ji bo teşdîd û lil kesretî. Yani yavsa ya. Mele. Böyle alırım. Yani min kir birate û deyce devam kirdim. Yani mene ev ev yubeddilu yubdilu jati o yubeddilu jati. Ha bi takviye u teşdidi ama teşdid ji bo kesreti mana pirbûnê dike ya belê. Yani pir tebdil. Ha tamam. Gelek. He. Tamam. Müslimatin müminatin. Yani mukirratin ve muhlisatin. Tefsira mişimat kiriye mukirrat. Mukirrati a mümin jî kiriye bi muhlisat. Yani hinek xalis, qenc, îxlaslî, samîmî. Yani imana sextekarî nave gere iman ji dil da. Loma ku mukirrat be. û saihatin jî tefsîr kir bi saimatî. Yani ê ku pir rojî bigire. Ve quri'e seyyihatin. Saihatin seyyihatin jî hatiye xwendin. Ve hiye ebleğu yani xwendina seyyihatê daha ebleğ e. Yani daha ew e. Hat daha yaygın e deme lafz bi seyyihatê were ew kir. Îja weqîle lissaîmî sayîhun. Çawa? Got seyyihat nême sîxa mubalexê ye. Kisreta hurûf hate hate ser kisreta maanî. Bele. Îja weqîle lissaîmî saîhun. Çima saimê bi saîhê, saîmê re hatiye gotin saîh, yanî ê ku seyahat dike, ê ku digere. Lienne saihe, çunkî ê ku digere bi rêya de diçe, la zade me'ehu. Xwarin vexwarina wî tune, dême carna diqede, ê fela yezalu zail nabe mumsiken îla en yecide ma yet'emehu. Ew jî bi wê birçîbûnê dimîne ji ber xwarin vexwarina wî tune dewam dike li rêya xwe diçe heta cîkî ku xwarinkî bibîne û bixwe wî hawayî bi wî halê xwe dewam dike. Îja feşubbihe bihi es-saimu, teşbîh hatiye kirin bi saihê, saim jî teşbîha saimê hatiye kirin bi saihê, fî îmsakîhî îlla en yecîe weqtu îftarîhî, ew jî naxwe disekine heta ku wextê fitarê tê. Weqîle saîhatin muhacîratin, dême hineka saîhê bi muhacirê jî mane kiriye, yanî saîhat gotine yê ku hîcret kiribin. Ve an Zeyd binî Esleme, Lem tekun fî hazihil ummeti siyahetun illel hicretu. Zeyd bin Esleme divê di vê ummetê de seyahet tune îlla hîcret heye. Yanî çûndina ji bo hîcretê derketina ji cîkî bi bal cîkî ve heye. Wekî din seyahet tune. Fe în qulte, eger ku tu bibêjî keyfe tekûnul mubeddelatu xeyran minhunne. Ina mubdelatu naxwînî. Pê şedde. Pê şedde. Mubdelatu. Belê. Fe în qulte keyfe tekûnul mubdelatu xeyran minhunne. Ji eger ku tu bibêjî vana pîrekê Resûlullah sallallahu aleyh we sellem bûn, en xeyrê pîreka bûn, en qencê pîreka bûn. Çawa dibe ku ê ku hatin tebdîlkirin bi wan, ê ku bi ketana şûna wan xêrtir bûn ji wan, ê xêrtir bana ji wan? Welem tekun ala wechil ardi nisaun xeyrun min ummehatil mu'minîne. Û li ser riyê erdê tu pîrekekî ku ji ummehatul mu'mînat re qenctir be, xêrtir be, tune. Çawa dibe ê ku bikevin şûna wan xêrtir bin ji wan? Qultu, Ez ê bibêjim, Îza teleqqehunne Resûlullahî sallallahu aleyhi we sellem, Allahu aleyhi we sellem wan berde li îsyanihinne lehu we îzaihinne îyyahu. Bo ku bêemriya wan li qarşî Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem û ji bo eziyetdana wan ji Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem re û eger ku Resûlullah wan berde, lem yebqîne ala tîlke sifetî, wê çaxê li ser wê sifetê xeyrunnîsatiyê namînin. Sallallahu aleyhi we sellem derkeve. Çimkî eziyeta wan çêdibe û qarşî Resûlullah isyaniya wan çêdibe. Bêemriya wan gava ji Resûlê Xweda re çêbe. Ev ya ji xeyriyetê di wan derdikeve. Belê. Ve kane geyruhunne minel mewsufati bi hazihil ewsafi me'et ta'ati li Resûlillahi sallallahu aleyhi ve sellem û îja ew ê ku Xeyrê ji van pîreka, eger hinekî pîrekê din ê ku muslîmatîn, mu'mînatîn, qanîtatun, abîdatun, saîhatun bin, mewsûfê bi wan sîfetê hanê bin û digel taeta Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem û ji Resûlê Xweda re jî mutî' bin, we-nuzûlî ala hewahû we ridahû û tevgerê wan li gora daxwazî û îstek û razîbûna Resûlê Xweda sallallahu aleyhi we sellem be, wê çaxê wan pîrekê hanê xeyrun mînhunne, dibin xêrtirê ji wan ku Resûlullah wan berde, xeyren mînhunne. Ve qed arade bîzalike fî qewlihî qanitatin. Yanî. Ku îşaret kir bi bal ku daha xêrtirê ji vanane bi qanîtatê. Çima? Li'ennel qunûte. Her wezenî ne seyda, ew ya bi şeddê ye. Te'rîd yanî di ber avêtin. Yanî îşaret kî kir weka bi bala. Weqed errede bidhalike fî qewlihî qanîtatî. Çima? Li'ennel qunûte, qunût çi ye? Huwe el qiyamu bi taatillahî. Pêkanîna emrê Xweda, îtaa emrê Xweda ye û we taatu Llahî fî taatî Resûlihî. Îtaa Xweda jî bi îtaa Resûl çêdibe. Gava ku vana qanîtat bin, yanî îtaa Resûlê Xweda sallallahu aleyh we sellem bikin, îtaa Resûl jî îtaa Xweda ye, wê çaxê bûn xeyren mînhunne. Fe in qulte lime uxliyeti sifatu kulluha anil atifi, Temamê sifeta ku muslimatîn, mu'mînatîn, qanîtatîn û bê herfa etfê hanî, we wusite beyne seyyibatî wel ebkarî û herfa etfê di navbeyna seyyibatîn û ebkaren de hanî, çima wanê dinê bê herfê etfê bûn, çima viya etfa Ebkarê bi seyîba bi ser seyîbatê ve bi herfa etfê kir. Qultu, Ez ê bibêjim, li'ennehuma, çunkî ev bakîretî û seyîbetî sîfetanî mutenafîyetanî la yectemi'ne fîhîma la yectemi'ne fîhîma. Çunkî Îctîma'ahunne fî sairî sîfat. Belê, îctîmaîhinne fî saîrî sîfat. Yanî wan sîfetê dinê dibe ku pîrekekî musliman be, qanit be, abid be, saih be, ya seyîbe ye ya bakîre ye. Yanî bi her du bi hev re nabin. Îctîmaa seyîbê, bakîrê bi hev re çê nabe, weka ku van îctîmaa ê dinê dibe ku bi hev re di yekê de çê bibe. Wê felem yekun buddun minel wawî, wê çaxê bê waw nedibû, gerek ku etfa seyîbê sey efkarê bi ser teyîbê ve ancax gerek de bi wawê bata jî waw aniya xwendine. Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum naren weqûduhen-nasu wel-hicare. Ey gelê wan kesê ku îman aniye û muhafeze bikin enfusekum nefsa xwe û we ehlîkum ehlê xwe jî muhafeze bikin naren ji agir. Ew agirê ku weqûduhen-nasu wel-hicare Vêxistina wî agirê yanî tiştê ku wî agirê vê dixin, wî agirê pê geş dibe, gur dibe, însan û kevir. Eleyha melaîketun Yanî ew însanê ku dere cehennemê pêketina agir ji wan însana ye û wan kevirê ku xelk ji wan re tapmîş dibe. Belkî ferqî manekî jî belkî ferqî manê jî lêxin sêde ji kevira re. Ê normal kevir nabin ji agir re. Kevirê ku ji wan re secde dibin esas bi wî çê dikin ew kevir. Ê yaqitê cehennemê ew e. Dibe komir be jî mesela kevirê komirê agir pê dikeve û vê dikeve û kevir e. Belê. Yanî yaqitê wî agirê hanê însan û kevir. Û eleyha melaîketun xîlazun şîdadun la ya'sûnellahe ma emerehum we yef'elûne ma yu'merûn. Û girevliyê wî agirê hanê jî melaîketê ku xîlazun, sert in, qatî ne, şîdadun, yanî ewa bi şîddet tev digerin, gava ku îcab bike bi şîddet wan însana heltînin, datînin, ezab didin. Û la ya'sûnellahe ma emerehum, tu car isyanî, bêemriya Xweda ji wan çênabe, tiştê ku Xweda emrê wan bike tê de qet isyanî nakin, we yef'elûne ma yu'merûn, çi emrê wan were kirin wî tiştê hanê dikin. Ya eyyuhellezîne keferû, ê were gotin dê me ew roj wan re ey gelî kafira, la te'tezîrul yewme, qet îro uzur beyan nekin, uzur, mazereta neynin meydanê. İnnemâ tuczewne mâ kuntum te'melûn. Ancax win cezayê kirinê xwe dikişînin. Yanî ew tiştê ku we kiriye, win îro cezayê wan dikişînin. Yanî li wê dinyayê uzur qebûl nabe. Uzur ew ro êdî nabe. Ti kî çi kiribe ew cezayê xwe bikişîne. Belê. Qû enfusekum. Muhafeze bikin nefsa xwe bi terkîl measî. Xwe ji îsyaniya, ji bêemriyê Xweda dûr bidin, terk bikin îsyaniya Xweda. Û fi'li taatî, emrê Xweda jî bi cî bînin, tiştê Xweda emir kiriye bi cî bînin. Bi pêkanîna emrê Xweda, bi terkkirina nehiya win xwe muhafeze dikin, wê çaxê nefsa xwe ji agir. Û ehlîkum, muhafeze bikin ehlê xwe jî bi en te'xuzûhum bîma te'xuzûne bîhî enfusekum. Yanî dê me emrê wan jî bi îtaa Xweda bikin û nehya wan ji measiya bikin. Yanî ew Yanî tiştê çawa ku win nakin, neylin ehlê mala we jî bêemriya Xwedê bikin. Çawa win xwe ji îsyaniya muhafeze dikin, win îtaa emrê Xweda dikin, pêk tînin, eynî wan jî wek xwe bikin ji bo ku win wan jî ji agir muhafeze bikin. Ve fîl hedîs, Rahîmallahu reculen. Ew hedîsê çi ye min mêze nekir. Xweda rehma xwe bike li wî însanê, li wî zilamê ku qale dibê ya ehla, ey ehlê min, salatekum, yanî weka bije mihafeze bikin, pêk bînin li mêja xwe. Îlzemû salatekum seyda. Pêk bînin li mêja xwe, we siyamekum, rojiya xwe, we zekatekum, Zekata xwe pêk bînin, bi cî bînin. Miskînekum, miskînê xwe ger Yanî haya wê li bira ji gora feqîrê we hebe, feqîrê we be li binê ku gora dertima ku we de ger be. li gora ku îcab dike bi çi şeklî bi wan re were tevgerandin, bi wî şeklî bi wan re tev bigerin. Yetîmekum, bi yetîmê xwe re bi wî şeklî, cîranekum, cîranê xwe bi wî şeklî. Yanî her yek heq û hiqûqê wî çi ye? Win çawa lazim e win bi wan re tev bigerin, ji miskînê xwe, ji yetîmê xwe, ji cîranê xwe bi wan re tev bigerin. A însanekî ku ewa bibêje, le'alallahu yecme'ehum me'ehu fîl cennetî. Sankî ku ewa dewranmîş bibe seyr. Yanî însanekî ku bêje ey gelê ehlê min win jî ewha ewha bikin ehlê xwe jî bi vî şeklê anê yûnlendirbîş bike bi bal başiyê ve dibe ku Xwedayê Teala jî wî ehlê wî pê re top bike di cennetê de wan wî û ehlê wî tev bîne cem hev di cennetê de. We qîle, qîlekî gotiye ya hatiye gotin, Înne eşedden nasi ezaben yewmel qiyameti Men cehele ehlehu En însanê ku di roja qiyametê de ezabê wî şîddetlî ye, ew ê ku cahil e, bêxeber e, bêew e ji ehlê xwe. Yanî kî çi Yanî dike, kî. Ehlê xwe îhmal dike, taet û îbadetê Xwedê Teala bi wan nade kirinê, en ezabê şîddetê ji wî me. Ha, gurevê wî yê ku gurevê wî ne ji ehlê wî re li qarşî mala wî zarokê wî gurevê xwe yê dînî bi cî nayne û haya wî ji wan tune û kî çi dike û çawa dike û li ku digere û xebera wî ji. En ezabê şîddetê jê re ye. Belê. We quri'e we ehlûkum etfen ela wawî qû. Qû. Enfusekum we ehlûkum. We hesunel etfu lil fasilî. Ayja di vir de ku ehlûkum bixweynî etfa bi ser wawa qûyê ve bikî xweşik e ji bo ku di orta wan de enfusekum hatiye. Fesil Yanî çimkî etfa bi ser demîra merfûa minfasil muttasil ve ne dirust e. E, ji ber ku Ya gere tekîda bi minfasilê hebe ya jî gere fesil hebe. Di vir de fesil heye. Ji ber ku heye etf hesen e, xweş e, dibe ye. Fe in qulte eleyse teqdîru qû enfusekum welyaqî ehlûkum enfusehum. Yanî mana wî ne ewha ye ya ku bibêje tu eger tu bipirsî bîjî mana wî yanî win nefsa xwe muhafize bikin û ehlê we jî bira nefsa xwe muhafaze bikin. Welyaqî ehlûkum. Enfusehum. Mam teqdîra wî ewha çê nabe eger tu bipirsî ez ê bibêjim la. Qultu la. ولكن المعطوف مقارن في التقدير للواو. معطوف واليقية. شيء Matuf قوية. da معطوف قوية. matuf ehle kume ehle. Atab ser kim? Atab ser vavê baye. لكن المعطوف معطوف مكو أهلا مقرون مقارن في التقدير مقارنة للواو يعني أنفسك مش بارا خو وأهلكم هنو أهلكم محافظة كيف كنا أنفسكم أو سيا يعني الجورا في عبارة كما قلت تقدير وي أواي يا الجورا أوي الجورا أوكي الجورا آية. براك أنا أقول زمخشري شركة التقدير قوة أنفس أهلكم نينة. نوسة فكيلي شوايا لكن المعطوف معطوف بتشيه هو أهلكم مقارن في التقدير للواو. أو قو قو وأهلكم قو وأهلكم. إذا قو وأهلكم أنفسكم أوسط وأنفسكم واقع بعده. تبشتي أهلي دايه. يعني أو أهلك أو معطوفك مقارنة التقدير واو دايه وأنفسكم جي واقع بيد بشتي بيدا. تبشتي بيدا تقدير تقدير كني. فكأنه قيل قوا أنتم وأهلكم أنفسكم. قوا أنتم وأهلكم يعني ون محافظة بكن وبر أهلي ومحافظة بك أنفسكم. نفس أخو يعني ون نفس أخو أو جي نفس أخو. هكذا بأن أهل قو يعني أهل واجب له نفس أخو وجه نفس أخو محافظة بكن جبي آجرك خو طلع جي إنسان وج كوتا شكريه. و أمر مخاطب أبو إجا أهل جي غائب ومدودة واليقي ما بيوك إجا دبرنا كما هر ديا بالدميرة مخاطب كيانية لما جمعت وما جمعت مع المخاطب الغائبة غلبت عليه. يعني وقتها دميرة غائب ومخاطب كتن جيكي بهاف راهاتن غلبت مخاطب غلبت كر يقول لهم ما جهر ديانا يجا قوى أنفسكم. فجعلت دميرهما معا على اللفظ المخاطبين. يعني نجو قو أنتم أنفسكم وأهلكم أنفسهم نجو. هرديا بالدمير المخاطبة لفظك. بس لفظ المخاطب. قوا أنفسكم وأهلكم نارا وقودها الناس والحجارة. أبيا نوعا من النار. ششید کی بلم کی ج آگره. بلم کی ج آگر او تشته که پی وی آگره وید که انسان و کبره. يعني لا يتقد إلا بالناس والحجارة. أو آگر وی ناکبه إلا بإنسان و بکبره. يعني قبل كبرو إنسان ورن جم هفته دا توب ببن بوان وی آگره هانه بید. Yani ev agiri ve cehennemi sadece yakıtı ve yani peyxisna ve agiri insanı o kebri kuputet evanan ne başka tişti Kema yuttakadu gayruha minen nirani bil hatabi. Çava ku agiri be wî agirê dinê bi êzinga vê dikeve, bi dara vê dikeve, wî agirê hanê jî bi kevr û insana vê. Yani me ev agir ki özel ev agirê cehennem. Farklı agirê. Vaki agirê dünyayı ne agirê dünyayı. Me got nev'an minen nar. Pakistan ev nevse. Bale. وعن ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس قلت هي حجارة الكبريت. Wekî kevirê kibrîtê yanî kevirkî belkî wî kevirê ku ena dikirin kevirê çeqmaqa ew e tişkî çawa ya. Kevirê kibrîtê. He. Kibrîtê jê çêdikin agir pê dikeve çeqmîşkî pê dikeve. Yanî ev evê serê kibrîta ji kevir çêdibe wî ya. Erê ya ew e jî. Belê. Wehye a ev agirê ku bi însan û bi kevira vê dikeve eşeddul eşyaî herren. Kerem. Zeman Recep. Çeşîdekî kevir heye weko mewqiyet li hev tê agir pê dikeve. E. Erêm got te evê ku tu kevirê çeqmaqa jî tewa ew lê dikevê agir dide. Nawê. Belê. Wehîye ev agirê ku bi însan û bi kevira vê dikeve, eşeddul eşyaî herren îza uqide aleyha. Wexta a ku vê kevere dême derecê germa wî en zêdê germa a germa wî ye. Germa agirê dinê bi çi jî vê keve nagihîje wê sewiyanê derecê. Wequri'e wuquduha bi demmî, me got wequduha nasu, bi demmê jî hatiye xwendin, ey zû wuquduha ya zû wequduha. Yanî. Kerem kin. Ew. Zû wuqudiha. Zû. Wuqudiha. Belê. Yani kelam se eslan mudafe ya. Ew zû bi mana. Yani sahib wequdiha. Sahib e. Yani. E, yani ew agirê ku tê eynî manayê dîsa. Yani zû wequdiha en zû wequduha en naru. Mana wisa xweş Wî çaxê wuqûd dibe mezder, zû wuqûd dibe mezder, zû jî li ser muqedder e, zû wuqûdiha yanî hîcaret û însan xwe yê pêxistina wî agirê cehennemê ne yanî. Belê. Yanî pêxistin a vana ye yanî. Yanî xweyê pêxistina wî însan û kevir e. Belê. Îca me got weqûduha nnas welhîcaretu eleyha melaîketun me got eleyha yanî yelî emreha we te'zîbe ehlîha ê ku qaimê bi emrê wî agirê hanê ne yanî ê grevliyê wî agirê hanê ne ê ku emrê wî îşê hatiye dayîn ji wan re ezabdayîna ehlê wî agirê hatiye dayîn ji wan re melaîketun. Yanî ez-zebaniyete tis'ete eşere we e'wanehum, ew zebaniyê ku 19 heb in, di ayetkî de Xweda dibê eleyha tis'ete eşere û yardimciyê wan in. Yanî esas temelê wan 18 ne ama yardimciyê wan pir in. Ew e. We xîlazun şîdadun. Fî ecramihim xilzetun we şiddetun, yanî cusê wan em dibên îrî yarî, ewa gir in, quwetlî ne. Ey cefaun we quwetun, yanî sert in, guçlî û quwetlî ne. We fî ef'alihim cefaun we xuşûnetun, di tevgerên wan de jî sertîtî û zorîtî heye. Yanî bi xweşkayî tev nagerin. La te'xuzuhum re'fetun fi tenfîzî emrîllahî welxedebi lehu. Di pêkhanîna emrê Xweda de şefqet û rehmet bi wan nagire. Yanî ku viya ehlê ezab be çi şeklî gere were ezabdayîn dil pê naşewitîne. Eynî Dilê meleket be bo nîsanê cehenemê naşewite. Çawa xwe Teala emrî kiriye. Emrê wî çawa hatibe kirin bi wî şeklê wî dide ezabdayîn. La te'xuzuhum re'fetun fi tenfîzî ewamîrîllahî welxedebi lehu welîntîqamî min e'daîhî. Dilpêşewtandin, pê. Gunepêhanîn bi wan nagire, tişkî li cem wan tune. Me got, La ya'sûne Allahe ma emerehum, ev ma emerehum fî mehelî Dengê te tê dengê te tê birînê mere Recep çima? Alel bedelî. Li ba min wisa dibe. Mehelel mensûb dibe bedel ji piş. Dengê me re dengê me re Recep nere tê birînê ya na? Dibe înterneta min o jî li va dera camiyê menkî. Jê re bivê hindik maye jê re bivê hindik maye. Carekî hevala ku dengê te qintiye. Belê. Waye hindik ma. Dewam bike seyda hindik maye bira biqede. Belê. Hindik ma hindik ma. Yani devam ke devam ke neset pirsî. Haydi devam ke ya Allah. Ez devam dikim tu dengê me loma tu bê devam. Na na wala dengê te dereng dengê me dereng çer. Me got la ya'su şey ma emerehum fi mahalli nesbi alel bedeli ey la ya'sune ma emere Allah. Emriya Xweda nakin ey emrehu. Emrê Xweda bêemrî nakin. Ke qewlî Teala efe aseyte emrî ma qey te bêemriya min kir. Û fîma emerehum yanî ew tiştê ku Xwedayê Teala emrê wan dike di wî tiştê de bêemriya Xweda nakin. Fe în qulte eleysetil cumletanî fî ma'nen wahidî yanî eger ku tu bibêjî cumlê la ya'sûnellahe ma emerehum û ve yef'elûne ma yu'merûn ma me'na wan yek nine, her du eynî merdiqey zahiren me'na her diya eynî ye, qultu la, ez ê bibêjim na, me'nê wan ne ne eynî ne. Fe inne me'nel ewla, me'na ewel ku la ya'sûne Allahe ma emerehum ennehum yeteqebbelûne ewamirehu ve yeltezîmûneha ve la ye'bûneha ve la yunkirûneha. Me'na ewil qebûl dikin emrê Xweda û pêk tînin, Xweda çi emrê wan bike wela ye'bûneha men'e nabin, înkar nakin. Yanî Xweda çi emrê wan bike wî emrê hanê. Ve me'na saniyetî ennehum yueddûne mâ yu'merûne bîhî lâ yetesâqelûne anhû ve lâ yetewânnûne fîhî. Emrê Xweda bi cî tînin, tê de cangiraniyê nakin, tê de xulpsistayiyê nakin, xulpaş naxin. Yanî çawa emir were kirin, eynî saniyê de wî emrê hanê bi cî tînin. Fe in qulte, Keyfe xataballahu l-muşrikîne l-mukezzibîne bil-wehyî bihaza bi'eynihî fî qewlî teala. Çawa Xwedayê Teala xîtab kiriye bi muşrikê ku tekzîba wehyê dikirin. Xweda got ayetkî wek wî bînin û hûn nikarin bînin ji xwe, ê wê çaxê got çi, Feîn lem tef'elû we len tef'elû fetteqû'n nâre elletî weqûdûhe'n nâsû wel hîcâre. Avayê di vir de jî Xwedayê Teala ey bi emrê xîtaba bi muşrika re jî eynî xîtab kiriye. Gotiye xwe muhafize bikin ji wî agirê ku vêxistina wî agirê însan û kevir in û di vir de jî ji muslimana re got xwe muhafize bikin ji wî agirê ku vêxistina wî ê însan û kevir e. Ve qale uiddet lil kafirîn û di wê de Xweda gotiye wî agirê hatiye Meheyyakirin ji bo kafira re. Fece'eleha mu'iddeten lilkafirîne. Ê vê çaxê fema me'na muxatabetihi bihil mu'minîne. Îja muxaxîtaba Xweda di vir de bi mu'mina me'na wî bû çi? Yanî Xweda got ji kafira re hatiye hazirkirin, di vir de jî ji mu'minin re got xwe jê mihafeze bikin. Cezayê kafir û mu'mina bû yek sankî. E yanî xîtaba bi mu'min û kafiran re bû yek. Qultu ez ê bibêjim el fusaqu evana fasiqê mu'minan e. Yani ve in kânet derekâtuhum fevke derekâtil kuffâri. Her ne kadar derece wan, mertebe wan yani basamakê ku dikevinekê ciyê ku tebeqê ku tê de ne di ser tebeqê kafira re ne feinnehum musakînûnel kuffâre fî darîn wahidîn. Ew jî di cehennemê de ne, ew jî di cehennemê de ne. Yani gunekarê Müslüman û kafir tev cehennemê de ne. Her ne kadar tebeqê wan ciyê wan ji hev ferqlî bin. فقيل للذين آمنوا قوا أنفسكم wê çaxê tê gotin ji însanê mümin re muhafaza bike nefsa xwe bi ictinabil fusuqî musakenetel kuffarî. Xwe ji fisqê muhafaza bike, xwe ji gunaha muhafaza bike, ji ciyê ku ciyê kafira ye ji bo ku nekî nekevî. Bi hev re nekevin cî. الذين أعدت لهم هذه النار الموصوفة yani wan kafirê ku hatiye hazir kirin ji wan re vî agirê ku weqûduha nnasu vel hicaretû ye ji bo ku tu wan bi hev re di cîkî de nebî. ويجوز أن يأمرهم dibe ku Xweda emrê mümina bike bi muhafaza kirina min el irtidadî ji mirtedbûnê وياخد والندم على الدخول في الإسلام یا jî ji poşmaniya ku daxilbûna wan a İslamê da çêbiye ji wî poşman bibin aşayet irtidat çêbibe ya poşmaniya duxula ji İslamê çêbibe ve en yekûne xitaben lillezîne amenû bi elsinetihim ya jî dibe ku xitab di vir da bi wanê ku îman hanîne bi zimanê xwe halbukî we hum el munafiqûne û ew munafiq in zimanê wan sadece bi ziman dibên me îman hanî. Ve yu'eddadu zalike teyîd dike destek dike vî gotina hanê qewlu teala ala isrihi di piştê vê ayetê de hemen Xweda ayet tîne dibê çi ya eyyuhellezîne keferû la te'teziru l-yewme innema tujzewne ma kuntum te'melûn. Aya ey gelê ehlê kufrê îro mezeret beyan nekin. Win cezayê kirinê xwe dikişînin a ev ya ji gote ya eyyuhellezîne keferû dibe ku ayeta berê da mana amenû yani amenû bi elsinetihim ne bi kulûbihim. Ey yuqalu lehum zalike inde duxulihim ennare. Tê gotin ji wan re vê gotina hanê wexta dikevin agir la te'teziru li'ennehu la uzre lekum ew li'ennehu la yenfe'ukumul i'tizaru. Ya ji xwe uzr ji we re tune ya jî uzr karê we tune beyan kin ji we re fayda wî tune ye. Xwedayê Teala di wê de dibê uzr îro beyan neke. Belê. Esabakum Allahu xeyran kesîra. Nefe'ana Allahu nefe'ana. Xêra wan mezin ke. Emanetê Xweda şev xweş.